Tui anŭn met wa, laih anŭn kâo bơni kơ ih amăng hrơi anai, jing ñu ih rai pơ sang kâo, laih anŭn kâo hmư̆ kơ tơlơi tơnap tap ih, yua kơ Yuan taih čăm pĕk nua ƀu brơi kơ ih đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng thâo kơ tơlơi truh kơ ih, yua hơget ih đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, laih anŭn hiư̆m pă Yuan ngă kơ ih. Tui mơ̆ wa, tui mơ̆ ih ră brơi kơ mơi. Yua hơget lĕ, yua ñu mă krư̆ kơ mơi, anŭn ñu taih čăm kơ mơi, yua kơ ñu hil, mơi đaŏ kơ Ơi Adai. Anai. Ñu lĕ mơi đaŏ Phrô, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Lĕ anŭn đaŏ kơ. Anŭn yơh, ñu taih kơ mơi, mă krư̆ kơ mơi, ngă sat kơ mơi, ngă trap kơ mơi, ngă gleh kơ mơi. Ñu taih mơi drah mă ai anŭn yơh. Yua anŭn ih ƀu năm sŏn ih. Ƀu năm sŏn mơ̆ng ta hŏng Yuan, yua anŭn truh anai anŭn jing 15 triệu ta ƀu đuaĭ pơ Thái Lan. Ok. Tum thŭn ñu krư̆ kơ ih hă? Ñu krư̆ kâo 21 thŭn. Krư̆ hlâo dih pơ Bắc dih jing 10 thŭn. Lĕ krư̆ ta tui dong, lĕ jing 21 thŭn. Ok. 11 thŭn, jing 21 thŭn. Ok, bơni kơ ih lu. Samơ̆ hiư̆m pă ñu taih kơ ih, ñu lăm ñu mă ih nao pơ sang să, sang mă, ñu hil taih kâo, ñu điều tra kâo, ñu taih kiăng kơ điều tra, ñu lĕ ñu hil, ñu đaŏ. Kơ đaŏ Mi, đaŏ Prăng anŭn ñu taih, taih mơ̆ng anai ñu, taih mơ̆ng anai dong. Lĕ đaŏ anai ñu, mơ̆ng anai kâo drah ƀĭ, drah ƀĭ ñu joh kơ ñu klâo kâo. Anai. Lĕ dong taih ui anai dong, ui anai dong. Ñu phak anai dong. Phak anai, phak drah anai. Anai. Phak anai, lĕ toh lĕ sôm anai. Toh lĕ sôm ta. Hăm lĕ mă ui čuh, ui ta, anŭn ñu. Ok. Pap ñai wa. Samơ̆ anai ñu laĭ ih anai đaŏ Đêga, ih đaŏ Đêga phản động khủng bố ñu laĭ. Hiư̆m pă ih hmâo ngă soh kơ bruă anai hrăm kru kơna kơ hơget ôh lĕ, ih hmâo ngă klĕ dŏp, klĕ anai dŏp dai. Ngă soh kơ ñu. Ok. Kâo mă Yuan čar ñu. Ok. Kâo mă djai anai Yuan guan ñu, ñu ngă sat kâo, yua kơ klĕ đaŏ ñu. Ok, ok. Ñu ngă sat kâo. Ok, bơni kơ ih wa, laih anŭn kâo čang rơmang kơ ih gir tơlơi hơdip ih nao pơ anăp, ƀiădah ih rai laih pơ anai ih gir run abih bang pran jua hŏ. Ok wa.